ក្នុងកម្មវិធីបុណ្យចម្រើនបជន្ននេះបូរាណាចារ្យយើងលើកយកគោលធัวយកមកសម្ដែងហ្នឹងគឺមានចំណុចមួយគឺអនុបទានកម្មដោយយកខ្លួនឯងហ្នឹងជាឧបមាយើងស្រឡាញ់ជីវិតយើងយ៉ាងណាចង់រស់យ៉ាងណាធ្វើពិធីពេលហ្នឹងអនុគ្រោះដល់ជីវិតសត្វទូទៅដែរណាដោយសារជីវិតនេះទោះបីជាជីវិតបែបណាក៏ដោយបើប្រៀបជាមួយនឹងរបស់ខាងក្រៅគ្មានស្អីដែលវាសំខាន់ជាងជីវិតនឹងទេយើងមើលទៅដង្កូវយើងខ្ពើមអាដង្កូវប៉ុន្តែដង្កូវខ្ពើមខ្លួនឯងដែរអត់ទេដង្កូវក៏គាត់ស្រឡាញ់ខ្លួនគាត់ដែរណាស្រឡាញ់ជីវិតគាត់ដែរណាតើព្រះដំណាមប្រភិយព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាអត្តានឹងឧបមង្កត្តវាបុគ្គលដែលធ្វើខ្លួនឯងជាឧបមាហើយអ្នកហនយៈអ្នកឃាតយេមិនក៏បីបៀតបៀនមិនក៏បីប្រហាអ្នកដោអ្នកដតេអញ្ចឹងមិនធัวកាលណាមនុស្សមានធัวក្នុងចិត្តញញុំមិនបាច់មានធัวច្រើនទេមានធัวតែចំណុចណាមួយក្នុងចិត្តមនុស្សរស់បៀតបៀនគេអត់កើតទេឃើញទុកលំបាកអ្នកដតេនឹងឈឺដល់ខ្លួនឯងទឹកចិត្តព្រះបរមពុរិស័ទនឹងអញ្ចឹងដូចយើងប្រហែលរយៈពេលប្រហែលអាទិត្យមុននេះជាងមួយខែមុននេះយើងបាត់បង់មនុស្សជាទីគោរពស្រឡាញ់មែនទេមែនញោមដឹងហ្នឹងហើយហើយនៅពេលដែលបាត់បង់មនុស្សមួយអញ្ចឹងអ្នកស្លាប់ហ្នឹងអត់មានអីកើតទុកទៀតទេសម្រាប់ជីវិតគាត់នោះអ្នកដែលកើតទុកខ្លាំងនៅណាគេអ្នកណាដែលស្រឡាញ់គាត់ហ្នឹងឯងកូនប្រពន្ធសាច់ញាតិម្ដាយមើលម្ដាយទៅដេកយាមភ្នោកូនរហូតមិនដឹងថាកើតទុកប្រពន្ធណាចឹងបានមនុស្សអ្នកមានធម៌ពិតប្រាកដហ្នឹងតែងតែយកសេចក្តីទុក្ខអ្នកដតីមកដាក់ខ្លួនឯងជាឧបមាលើកដៃវាយគេមិនកើតលើកដៃប្រហារអ្នកដតីមិនកើតទេធ្វើខ្លួនឯងជាឧបមាញាតិញោមចឹងបានអាត្មាពេលដែលគាត់ស្លាប់ទៅអាត្មាចេញឃ្លីបមួយថាដែលអាត្មាអាណិតហ្នឹងមិនអាណិតតែអ្នករងគ្រោះទេអណិតទាំងអ្នកស្លាប់នឹងទៀតវាល្ងងណាហើយអ្នកដែលចាញ់មិនមែនអ្នកស្លាប់ទេអ្នកដែលចាញ់ពិតប្រាកដគឺអ្នកសម្លាប់គេនឹងឯងព្រោះអ្នកនោះឃើញស្រមោលអ្នកណាដែលលើសខ្លួនអត់បានរស់នៅក្នុងភាពភ័យខ្លាចវាទល់តែបំផ្លាញអ្នកដតីបានអញបានសុខសុខរបៀបនេះមិនមែនជាសុខពិតប្រាកដទេញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយញាតិញោមមកដល់ទីនេះភាកច្រើនសុទ្ធតែឆ្លងកាត់ជីវិតដ៏ជូរចត់ហើយមែនទេណាភាកច្រើនបើថាអ្នកមកក្រោយមិនមែនឆ្លងកាត់រឿងហ្នឹងទេប៉ុន្តែឆ្លងកាត់ពីមុនវាជារឿងដំបៅដដែលដដែលចឹងបានអាត្មាមានបំណងមករៀនបន្ថែមនេះដោយសារក្រោយពេលដែលអាត្មាដើរច្រើនឃើញថាពិភពលោកគេចាប់អារម្មណ៍ជាមួយធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធច្រើនអញ្ចឹងតាមរយៈព្រះធម៌នេះអាត្មាសង្ឃឹមថាថ្ងៃក្រោយអាត្មាអាចនិយាយទៅតាមរយៈព្រះធម៌ពុទ្ធសាសនាក៏ធ្វើឲ្យគេស្គាល់ខ្មែរយើងច្រើនដែរនេះជាបំណងI have traveled a lot. I traveled. It is not because of I want to travel. ដើរច្រើន
mình men bước tới chân đào thế. I talk, it is not because of I want to talk, but I want most people in the world know our country, know our culture. Mà riêng dễ khó trâu cũng sao ấy. Mày nè. Chỉ mô tình nạp hiệp nhận nhôm. Tại sao nữ sọc ní. Mai dương có miền hiệp thay thân ô. Miền nẹ mục nẹ ca. Dương mau bị vật tế tội tay bần tay dương miền. Nẹ để bàn to su. Thu ai kì sqal. Mai dương đồ chia. Lộm chia yu hôn. Đưa gò lục hồng. Lim ấy chia đào mà đèl. Cót mà nẹ bì nẹ bần tay thu ai kì sqal. Khmai dân cái su thma ngày muốn su thà khmai dân nơi Melbourne nâng phẩm mãn rột Victoria nâng phẩm mãn mà ọt đăng lông đăng đấy mơn pram bòn chả ràng nâng à chả ràng đây tùm rôm tên nâu Sydney tùm rôm tên nâu ai nai nai tiệt ai thma đa tư chả ràng bật tế chế tên quý kịch thà mai dân nơi bỏ ra tế chả ràng à. Hãy thma nơi tế kịch thà bởi chìa bụt bỏ ra sát mai dân nơi tài chìa cổ bụt đó là ổ. Mà tư ẩm rích nẹ để miên chất chư chả à là. Miên chất trong chui khía nơi tài miền. Vân ta vây đầy dân khóa cư phiệp tục chất khía. Phép tục chất khả nên nâng ọt sâu miền. Hơi, ca đẹp khoa phép tục chất khả nên ní. Mình mên mau bị nhận nhau, mình chọn tục chất đi. Tại mau bị cro mà nút đại cú ở tục chất. Nâng chẳng. Chẳng bàn thma chuyện quỳ kịch mơ thà. Thôn thiên dương nâu miền tầng ọt. Bất tế chiệt dương nâu miền, mà nụ dương nâu miền, bất chí chôn nâu miền, chiêm chúa nữ, nâu miền thằng ọc. Bịp đô chìa phá ca đời nữ, cực tì cần lãnh, vì khoan tài khoa ca đọt khoan, ơi tư chìa chân con phá ca, chìa tì bất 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 rộng mất, mơ tài bất nọ. Đăng chân. Chân bánh, bịa thật xa một ký nghi như vậy à. Mình nói nhìn nhớ. Tăng bị đa mau dân vậy tha xa một ký rúa. Bạch bạc xa một ký. Sự lạp. Ê bịa nâng bịa bộ bốt tiệt. Phóng xâm đa anh tha. Sốc ha sang khe xa xa mẹ ký xa mẹ kia nắng tập báo sốc. Khó. ការព្រមព្រៀងគ្នារវាងពួកក្រុមឬក៏សង្ឃនាំមកនៅសេចក្តីសុខប៉ុន្តែរឿងដែលលំបាកបំផុតនោះថាធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យកើតទៅជាសាមគ្គីបើយើងគ្រាន់តែនិយាយថាកុំឆ្លោះគ្នាត្រូវគ្នាទៅងាយនិយាយហ៎ងាយហ៎ប៉ុន្តែយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យវាត្រូវគ្នានោះទើបលំបាក ຈັ່ງບານທະມາປີຄເມງຖ້ອບສດັບເລື່ອງນິຕຽນນິຕີກົມມາຕາມວິດຊຸກິເລືອກປີກົນກະດໍໃບກົນກະດໍໃບນັ້ນຈ້ອງບໍລິພົກມະຫົບອາຫານແດ່ມີປູບໃສງຄະນີ້ 1 ຈູຈັດປູກຫອມ 1 ຈູຈັດປູສໍ 1 ຈູຈັດປູໃບຕອງເດ
ម្ដងទៀតទៅរោពោសម្រៅកូនមួយម្ដងទៀតទៅរោពោបៃតងសម្រៅកូនមួយម្ដងទៀតទៅរោពោបៃតងសម្រៅកូនមួយអញ្ចឹងហត់ខ្លាំងជានិទានបង្កើនការគិតជួបសុភានសាយយោភានសាយដល់កុំទៅព្រួយរត់ទៅចេកមកស្និតមកប្រាប់ឧបាយឲ្យរោគមហូបទាំង 3 ហ្នឹងកុំតាន់ឲ្យកូនហ្នឹងឯងហ្នឹងឲ្យឃ្លានឲ្យខ្លាំងហើយយកទៅដាក់ 3 មុំ đã bay mũm đôi chân cran chẳng hai vô côn còn đầu thằng bay mà chọn còn tôi chọn cái nía đặt cả đào chẳng côn cả đầu thằng bay nắng muối muối việc roll từ rốt tay chùm này bỏ về để về chỗ chặt về chỗ chặt không riêng khuôn cầm lăng pân cái nía từ nãy có ăn rồi lăng chư của tôi ấy chơi thực kịch thà mất có anh mình ai bỏ đi phố à hà rồi bỏ anh bạn hay chư của tôi bạn thôi mà kịch vinh thá máu bị dưỡng kịch khó khăn nè chân đầm bay ở bán bỏ đi phố nơi à hà nâng cực bộ nóng về tôi tế xâm rộp tam mùi mùi sần từ bỏ đi phố bộ có hôm môn tờ chạy nè bỏ đi phố đó chùi ở chạp bàn tôi nọ mùi tiết tục nằm kia tụ bò đi phục phù xò tử rồi mới có tụ bò đi phục phù bài toàn tử sắp tới đăng mộng đăng chung càng muốn anh mang tệ phù có hôm tí để chẳng ảnh đăng ấy à xó chẳng ảnh đại tạo vì đăng á vì tùm đăng á nè à ai có thuộc tử ngay cái đó mà đáy rô tại mà bố máu có con cả đầu bay nắng bò đi phục bàn này ni chân này dây rương ấy nhận nhộm rương tịch thệ khó nìa cá đai mình miên ạp chia sài dốt dù chế tịch kịch thá khuôn ánh tê đại trữ nẹ đợt tí khó hãy khám ai dân phía chả ơn bài tình dây nhận nhộm tam tế hề dây tình nẹ to khá nè tàm vọt cho ủ tìa hó nè rõ ca vị việt tàng lai nâng nè đá vị việt chì phá lâu ca rì à thamá chong ở chlúc nè chì phá lâu ca bởi chong chlúc ấy chlúc chá bởi chong ở chlúc chì phá lâu ca chlúc chì phá lâu ca nâng mêch mong côi tôl mục nè mô xua mêch bàn chẳng ha đá lên chẳng ấy ạ tì miền là chồng mọt chồng có chưa là giấy khpơm cho anh men đấy nâng à bà hai phóng miền nè chọc bà thai em phóng từ bà đạo hay là tập hoa này ca chú lúc này miền sấy khô chật riêng khô luôn bởi nè đợt tây chú lúc khoản ba với chú lúc mùi bộc viết tiết đó là tập hoa với miền ấy hay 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 chlo nung sẽ tập chọn ở kế nung chư chấp tam bất chư chấp luôn này đã mà nu để miễn che tận nát thôi cái chư nung tam bất chư luôn này mẹ nói thọ ấy thọ mùi bục về đấy thọ bạ chật đấy bọn thàn nâng hai chiên nở ruộng về để xịt đấy cào cào nó không chặt bỏ dưỡng lắm nè chịp lương nó không chịp vượt bỏ dưỡng nâng nhận nhôm bột bò đi sát tương lai sắp tháng ngày dưỡng chế tệ đào bình chả ca bật nây chịp vượt bỏ dưỡng tương nè krong nè krau nè châu vọt nè mình châu vọt ấy cả đời ai đại bậc ca thà khôn ai đào tam bậc bột nó chết tại đào bậc chà thua bọn mà lực ưu tì hò môi xu nhiệt nhộm tình mà để chào ấy ưu tì hò à thamá chơi lối pram pon đô la ưu tì hò đấy nè ưu tì hò đấy nè ưu tì hò đấy mình chơi đấy ấy thamá
sân này ra ta sẽ xong một tí hỏi nhé nè đó là sẽ một đó sẽ bật má ọt xong cái thằng chà mà tịch khói vô toàn ba là tịch khói thay mọi đọc được là cả à tịch khói một đó sắp tới nhận dùng tiết mà nó hồn toàn ba nó chạm khẻ khói khẻ khói thay mọi ca hà sập à, đó khai cày một đó mà thằng ruột toàn bán nó chậm nằm cày á, nằm cày thay mỗi pi rồi, xong, đó là nằm cày một đó nhìn giống tia tiết mà thằng toàn bán nó chậm đọc nằm cày á, thì hơi chứ nè, chứ nè, đó là đọc nằm cày mà thằng đọc nằm cày xong mờn mòn, nhớ. Đó là đọc cho nằm một đọc thức rôm toàn bán ấy, chăm một phí cho nằm cỏi á. Hắn xong bay mơn mỏng. Sẽ bài chật đấy. Sẽ bài chật đấy. Sẽ bài chật đấy. Ất tê. Ất tê. Mên ấy. Ất tê. Mên ấy. Nâng hưởng lùi. Bên này thay chân giấy mên hưởng lùi đấy. Mà chân để giấy ẩm phí càng nghe để dân thơ phải hướng mùi rương mùi cứ rương ấy nhìn nhóm cứ rương nhìn nhóm thơ bồn hỏi ngay nhìn nhóm mình tiêm tía dục phòl bạch cho bọn sọ ụ tìa hò sẽ đạp thua cho nhiệt nhôm hay đấy mà đạp thố chả chả thảo đạp thố tất cả bản nhà cả triệt đà nà tất cả bản nhà chẳng ấy chẳng ấy nâng này mày đấy nhiệt nhôm mình đã chọn ban sẽ đạp ở cả bản nhà lâu nít đi mùa triệt khói rồi mày đấy sợ tố ban ăn thì xong bản này cặp chuyên ca nhiệt nhôm cho bồn lăng mà bồn đờ lá lục ao bồ thả chiết còi ở nhiệt nhôm miền xa thụ mình đã khơi phao và giỏi bạch triệu bồn này nhiệt nhôm mưa bồ bột mà nước nông phát tê cả rót sốt á đất tật cá hao về tật lọt mà với nhọt bàn tàu về cá thái về cá đó anh ta quất chiết thua mình toàn mốc đờ ông ăn đói khoan mùi bếp bệ vậy. Xâm khánh cứ ba chốc bọn. Cứ ba chốc bọn. Ba chốc bọn nó ngại. Ba chốc bọn tích tiết nó có một ôi khoan bệ. Đốt nhiệt nhôm bạc lán chẳng. Chỉ ca bất nè. Bê nhiệt nhôm bạc lán. Ta trâu mơ phâu bê nè. Mơ trâu phâu bê nè. Ê chăm sái chăm mơ phâu ấy. Bạc còn mơ ấy. Mơ phlâu một sao mình, rồi có mơ phlâu thằng ngày sáng, rồi có mơ phlâu à lâu nông. Phô phút đại bộ ông phần riêng ở dương, rồi chìm ra nơi không chỉ vật này nhận nhau. Ở dương tam đàn chỉ vật này, ở dương áp hủy vật chỉ vật này, cứ ở trâu truốt mơ nâng phá chốc bọn. Vì phá chốc bọn nâng mên phía tha, rực mình rồi có chăm là nghệ cứ ấy lâu nâng, phá đá ông phía ấy lâu nâng. Nhân nhóm cũng không sẽ đập về nè. Nhân nhóm vô chật màu đấy. Dù. Chân chật là ổ rửa cọ về nắng khu này đằng đấy. Đằng. Bọn ai mơ chứ. Hay bọn bệnh thiệp tiệt thà. Mình nên bị khó tiền lại. Vị say. Đại nẹ tư sừng kết chật nẹ được tí. Mình mến chỉ vị say rồi bọn nẹ. Tôi bây chỉ nẹ không kích. Ông bí chật nẹ đợt tí còn nẹ nâu tệ đăng mình chứ bà chân mẹ nế à lưu dương không kịch ấy nhận dùng không kịch chật thầm mà thầm mà bùng kịch ấy nâu tệ đăng mình chứ bà ban bảo ông thả tại rương để ai đăng chứ bà cứ chật rồi bỏ nẹ mẹ nế rương để ai đăng chứ bà cứ chật rồi bỏ nẹ ụ tia ho đôi chiêm bò rò sật trầy vây cầm mông cầm lo để kia sẽ lành mục bỏ kế môn nâng chinh từ nào mà nó kia cho mơ kinh chọn đầm bay đăng cho bà thà
ta mục xa thời rứ nè chẳng bớt lo mơ khơi như bà lại anh tích ta nẹ đây sẽ lành mục nó thì thôi mày bộ phút gần tế bạp ở dương cho mơ ấy đốt dương bạp mà nó để sẽ lành mục anh mơ mục này anh ạ dương bạch bạp ở kì chút đây ôi kì mơ bà nè nó khơi như hay mình chút hay tẩu phần đại thạc khơi như một chút mình ấy lâu lâu xây bà lại mục mà chùm bà lại mục chẳng nhìn nhóm ọt đắng ọt ở toàn khoa này về để nhận nhôm cái lấy khơi người chó khơi thầm mục và lại chú đấy tụ bây mà bà đã cùng chú tục chẳng ai tục ấy ở chân vị thi xa bà bà bốt cứ bằng hà ở dân mơ chẳng bởi dân bà đám bị ca mơ khuôn dân thầy dân mà nẹ bàn phở vầy đo sân cung dân đo nẹ chật khang dân bà đám bị dân mà nẹ riêp chom ai đi dạ bọt dân ạ à chô khá cho nhận lần mà dân á nè ạ à chô khá nè cho rương để chô khá mình cho bắt đám đòi mơ kê môn bắt đám đòi kê, mơ kê môn đưa thơm á nè mô nông đông kinh dây xảy là rư nhô mà nè gọt gọt tờ rùa thơm á gọt thả lưu lạ bay dù hỏi mà chẳng mà nè mô chẳng sẽ đạp thô gọt mô xông anh tích ôi gọt rô xì miền bà này chẳng hay nhu mà nè tiết thầm một ôi mà thơ cùng thơ mấy cùng ôi kì sọp gọt chờn bì hay thơ mà ôi xà nào ít bằng nhu mà nhu mà anh kì sọp mà nè có tháng rọp trụ trụ phải đọc nè sọp gọt hay thơ mà thật tịch mấy nâng à ôi đăng tha thơ mà kì sọp chờn nè còn bà này thùng thùng chung để cuốn cái sọp này nhưng ấy cái sọp tên nẹp tiệt chết kháng à thamá nẹ ô xà lý của sọp đấy nẹ rắn của sọp nẹ American của sọp khmai miền đòn á sọp đòn nặng vua xà lành hay nâng sọp với cu khá ní mền đấy nâng à với cu khá ní ta anh nẹ ô xà lý muốn chê thamá mà hà chê nâng tôn á màu ớt nữa thamá chồng chua tình mất là ôm ia cũng sẽ nhé chê thầm ai đậm mọt đặt mầm hộp hộp đậm này có hôm tiếp mang cười sao hết mắm nâng à lớn là bay nơi sọc không ai là bay thà thầm ai rột máu nâng vô lôi pi liên pi sàn hột máu nâng anh nhôm còn bà chật còn vì chế ta bay chân á nhôm còn bà chất bạn dụng sân á mà phẹp nhôm mà phẹp tha công bộ bà anh ấy cái chui xa gì hào ôi chân thế nâng à hay bởi cái tha chân tiết nhôm xa thụ thầm mòn tơ tha ôi thầm mà nâng viên ở chân chân bên làm bay thớ ca nghĩ anh mùi hơi bàn thôi nâng à hay bởi kinh dạ cọ bì thầm mà tiết nhôm dễ chê bàn lò của nhôm còn to từ kế còn to thà lúc thôi là o mà có cốt phô mình dây cái này ở đây nhôm cùng thà chăng nhôm thử dây tha lúc côn khi khôi mà có nốt phô mình dây thử từ nhà cái này lúc ọt khôi dây chăng tao mất nâng à cái này khôi miền ta thơm á miền ta cái này khôi mình phô mình dây mà nhà cái này ọt khôi dây chê bánh mền đấy bất thôi chôn ná đây miền khôi sau tá nó ta khờ khờ ai mua bà tham à ai bữa tha vậy chơi tham à tha cái lái khối phô mình giấy từ giờ cái lái ăn khối từ chân từ mòn tới từ chân vì mình sầm khăn ta kinh giấy thầm mà chơi vì sầm khăn thầy dân thừa mạch mẹ nè dân thừa mạch còn ta được mà tha chẳng bởi dương lâu tập ra bị ai dương mình bắt đầu mơ khuôn dương cục khỉa tới dương chỗ khỉa ở bàn pru thô đây chỉ hai tội xa mà kỳ khỉa miền bộ phút prap hai bộ ông prap rupa môn tiền rupa môn đây là ai cao tư chỉ xa mà kỳ khỉa mới nhận nhận nhau hay dương bạch trăng tư xa mà kỳ khỉa thế đôi bà đây bộ phút chứ
tao con miên cầm nứt khoai khnhi hái bạch mai mày tự tha ôi cầm chuốc nè cầm tự tha ta sắm mày khôn cái mày trâu bạch tự tha đấy mày nè mày nè mày nè người khác chơi bắt tô khnhi múa bắt quân sạt bắt nắng ngày nâu tiết đây là o bắt nắng ngày nâu tiết chắc mình biến biến bôi kinh dây tha bê khơi cái bẹ bạch chương dương ai mơ khơi là sạt đưa mình sạt bắt bia comfortable or not vì sưu lót và tuần nẹp bẹ nó mà đắng mẹ nế nâng ngài vì tôi là khuôn kê đó bạn đắng chẳng rồi thằng ngày nâu ô xả lý đang chẳng đây à thầm mà mò lực tì muối tôi lọp tù quýnh và ở lần này thầm mà sẽ bị lôi bay mơn đó là cái chạp nó bởi liền dân họ như thế chẳng ngày thầm mà thầy mấy cô mình miên mến đó anh ơi mà tha cái này tha khôi ắt phôm dây mình dây là cái này ắt khôi nữa nâng chẳng châu chật viên địch chạy hết chừng ôn lên chạy chừng ôn lên chào đo từ lư từ đo sầm mây khuôn kê tới cái sầm bài chật đấy sầm bài tu bay về ắt bứt cả đói có sầm mây mà chạy khuôn kê cái ắt sầm bài chật đấy hay đo từ cái ắt sầm bài chật kê đi ác mà vĩnh câu với mình đi ác hương lo đấy mình đấy nè dân trong bán phân phục thưa à hạt bảo vệ nó khó bọn sầm đai ta trong bán từ đó cô đào ấy thầu mở hạt bảo vệ từ đó cô đào ấy anh nhìn nhóm trong ấy cái sọp chán cô dây đam cái chờ anh đấy cũng từ cái sọp chờ này mền ọt chân mền ọt nè chân bàn tham à mình mền tham mình trong ấy mình nuốt chết luôn nè này mà ta chlua cho phân ở riêng chlua chỉ phlâu ca hôm nay dân chlua ở phlâu ca chlua tam vọt nữa chlua tam sman tam ạ cử tệ tam sman to khní chưa to to khní ấy đương nhiên nhôm khá chẳng ca cót nơi chết thamá cót đai sạp sạp thamá đây có thà thầm mà nó mình đang buộc tạm sợi xong xây tập buộc tạm gì xú của mình đang cái cột mơ vật thầm mà khơi nữa á sẽ đáp đấy còn nè tôi nằm thầm mà tôi sầm đai thôi cột sẽ đáp cột sẽ đáp đấy rồi cột tận nơi làm đấy buôn phèm chân em ở San Francisco đào tôi vắt cái chạy đi thầm mà sầm đai thôi cột nhớ đấy tôi bốn vẫn đã cái sẽ đáp cái màu vĩnh kinh vậy kiểu phía xa tôi bị bàn hương vậy rồi đến chẳng có sông mùi tôi sẽ đạp đại đó thầm mà tới bạn còn một thoại anh cùng bạn có thả còn có chìa mà nụ mùi để thầm lọc khăn ở thầm mà đại thế ảnh nó thầm lọc dây khí anh tích lưu ta tam kê nó nghe mên ấy mên ấy sơ bố ấy ôi tự dân nơi đại xa và bật thôn chẳng tiệt ấy nhìn nhóm dân rùm khí ạc bà nè dương ao sẽ cái đây sầm khăn kê khla hơi tham ác của mình chọn tha đo tập bắt bong bàn sơn đai ná cùng chăng sơn đai về sơn đai tham sơn đai đôi lục cam lấy tham sơn đai á bên pha chọn anh nhân nhóm bằng cao tì tì tha bờ mơ khơi mà nô ná tham miên bị giỏi đo sầm cung mới chui mòn hiền thơ chăng mấy sơn đai chùm pua nẹt slap cọt màu bình lành cả mô thưa ấy lấy cả vô lấy vô thầm vậy đôi mai âu dân chẳng thử bọn nơi quát toàn quát nơi ruột chẳng mền ấy chẳng mền ấy nâng à lớp côn thưa ấy mai mơ khởi nâng à mai mơ khởi mai bị xà ban ấy chẳng ấy đó mai slap bát thưa bọn màn tiết có quát mơ lấy khởi chân bà to tiết bà dân miên chất sở lãnh mà nụ sẽ chết. Mình đã tìm rạp tập bà tế chết chứ. Mà nụ sẽ chết nơi tì nà cả đôi. Riêng bà chất tà lê chứ. Khơi nẹ nà muối để gọt phơ tớ về miên bà giáo. Nơi dây tớ về trâu dân thơm ban cả đôi. Riêng con trua bì nâng tớ. Cùng chăm bạch bong hay chăm sẵn ai. Dù lẽ. Nhìn nhau mới. Chân mê nế. Chân mê nế. Nâng ai, đôi mày mày dừng nằm nè thôi ai.
chia dù hôn là ông xem tiệt năm nha thôi ấy nó bây giờ chẳng kết thà cả nghe năng việt trấu chui nha thôi chẳng bàn mà môn màu nó mà prap krom ca nghe krom ca nghe thơm ạc thật mất vụt mà bà cao thơm ạc thơm ạc thật ông khá mình sâu vô chất tục đại rương bà chung rương cách ca nghe ruộng nâng mà bà biện nâng thà bà oi tùm lấy khá nghe thơ ca chùm rung khá nghe thơ ca lỡ nâng cùng chăm tôi slap hết bàn vô bà ca mà bạch tục đại thật sở đại nà vô lệ nhìn nhớ không bên đây dân mình thăm mình thuế thì thầu ta thuế ở nông bên đây công tuần tài đôi đôi bịa tha bớ sẽ lại nhập phong mặt đáy trơ mơ thai quát cả quát nó rút cùng chua cùng chăm tuần tài quát slap như chân mình ban đây thành chân quát slap bỏ chồn mỏ thế mình ban đây chân nghe quát slap còn nữ tế thuế đại bên chỉ thăm mặt đá bạch mơ từ hàng cầu ấy mơ ta không khuôn dường dường mình sao khơi đầm lấy à vậy đại viên mình toàn prong thập bát bằng ưu ti hoa thập phần này nếu bây mơ bán dường mình toàn score đầm lấy bảo về chập đầm prong tích đăng thập việt lại đăng thập viên miền sơn đã sầm khán chập đầm ruột về này mày này chẳng mày này đò việt bát hụt mũi tao vẫn đăng thá sầm khán này vấn đề này dễ chẳng còn mình bàn này thà bề mờ khơi bằng mờ say đôi mình bị gió bởi vì chật khối trong plan với trao được món mình men bàn này chẳng để nè cùng với chùa ở thoải đó nè chẳng nè nghe nhìn nhôm và hai chị thọp đập tam YouTube tam ấy ấy chờ đó mình đấy nè nghe chẳng mà bằng dây tiết gọi bị gió chứ đang chẳng mà chẳng để dây phụ phụ lực lực bị hết mà thả miền tiệt phụ phút bạp thả xa mật ký nằm ở nơi xịt đấy xong bốn tay thua để nằm ở cả xa mật ký mà nút mình chăm bạch băng thả trâu tại xa mật ký bốn tay bởi dân thua hai đồ bọc vía vía bạc cốt chứa rốt mở rô xa mật ký nâng à riêng kịch vì nhạc đợt tí chỉ vì sao? Bất mãn nơi tự miên cầm nứt tha, chọn ai bị phục lộ, scroll khmai dương ở chợ. Vấn đề về sai lơ dương từng ở khnền năng hiện nhiều. Thưa em đang mạch đào từ nay cầm đại liệu của vật luôn này, chọn ai từ scroll khmai, của dương miên pú chứ, ở miên tục khmai cái ấy ở nè các làm việc làm thắc mắc cái mình hiện phép thắc mắc tham gia ở đây căn tài bật tê nâng căn tài yập căn tài lủng bạ tham trong thôi chỉ tham gia tiền bờ miền đôi Australia tham gia bạch tập bậc cả tham gia Australia ok về xua lại một thôi nè là Hà Nội Australia cao được mấy chân đội Australia và tê cái về điệp chòm sưu hai giống á na chòng từ phơi vì đẹp bao rong từ tê Australia nghe à và tê dương giáp năng ngay chập cao chỉ vì đẹp bao rong vừa trâu sừng cua bị dương đội mà thầm dây chẳng tha bởi dương chiêm pơm pê chứ không từ uất khuôn cái bài pull mai đâu về tôm ruồi đấy tại bà than đầu tiên ngất năm pơm pê comment phần lư đấy mẹ đấy chẳng mẹ nó nhìn nhau nâng ngài chẳng ưu tia ho đôi nâu sọc dương anh chẳng căn tay lùng bạ căn tay trâu ca dương nhìn nhau nhìn nhau vô là chẳng ấy vô là rộm bạp nâng ấy nè cái lấy đây lùng bạ nâng hôi đây chỉ cần lấy đây dương trữ kịch và túc đây ngờ ngực nâng hôi để trâu ca một bù mệt để trao cặp lên nè vấn đề dân kịch khó hình tích trên vì sống máu việc thôn tròn với việc bỏ mạng với những chục chọn thừa khả mai rồi mà tôi chụp mai nộp xa khá
dù dù mình đăng đặt khmai ớt trong giấy khmai mùi dân thế đó nâng mà tha bùi dân bùng tịch hòn cái bì dìa cũng nào tiết ấy là một khảo chụp trong thơ khmai tiết hay ngày nào bùi mùi khnê chùi sổ tê dân khảo thức mê nế mà tha nư khmai dân tràn nư ẩm rích cứ tràn bởi nhận nhôm trong chùi sổ dân cứ nẹ cài nâng ạ chùi khnê sổ khnê miền rừng mui để mang cùi sân không tha dân nơi từ miền sầm lên và mang cho nam muốn nơi Amrit cái bỏ sầm ạt chuồn bạt sầm cùm á bộ gangster bộ nhiên tham bộ dây dây nè vì vật tế ná cái bị chuồn từ vật tế năng bình ta cái ọp rum lạnh bán á nè cái bị chuồn từ bình Việt Nam nhận nhôm này giấy tha Việt Nam thầu bị chuồn từ bình và hai chị bay bòn nè nâng này con tay và thầy cùng mình đi từ đó cái sản lạp chào lại mình đừng chân chân kia ở tục này chia chôn Việt Nam nữa mà địch càng đăng rương nâng ạ kia trong ai con chào kia tôi sẽ lạp về cái nôm kia tôi thua ba tờ cam cốc bạc cam hà phương hà rốt mơ nè để hà phương đơn chân ra thay ba mà địch càng mình thầu tôi khó thở và chia chôn chư bình nâng thầu tôi khó thở bà chun tôi ở ban nè tôi thuê một đôi bộ đạp bộ nâng nở mà định nông được chân bây giờ chân thuê ở vây mà giáng sầm lên ở chân chân kì vô chợ tục đại hơi tay bà tha dương mà mơn phèm pon nè chân thuê ấy mỗi tư mỗi nè kìm khó lắm mẹ nè chân mẹ nè chân mẹ nè nâng à bơ chân ban ấy ăn na cô về thở ban pi phiện đọp ấy đây mới nè nên là sầm lên ấy dân từ tu phiệp ở vô từ thua rương say rương say rương say về tôi lại ban sầm lên bay phiện đọp rồi có buồn phiện đọp ấy chẳng thế anh ấy bị phục lô kịch chạp ở rò mày phần là tôi là họp mơn nè đọc về từ chuột nên dây càng nghe chui sọc chui tê ban ta hà sốc nẹ mà rồi nẹ kê mình chạm ở rộng tế vô lẽ à thầm anh này dây ní nó nhận nhau mà thầm anh đăng thá thầm anh bạn nà hào thầm anh châu và thầm anh châu lại vua thầm anh trong rừng cửa khám ai dân á thầm anh mến trong chui bạc thầm anh trong chui khám ai vô lẽ hay thầm anh trong này dây tơ can khám ai cửa bạc thầm anh dân bậc cao bạc cứ dân trong chui sọc tê hiền đây mền đấy nên này dân mình cua khai chưa cùng nông bột cốt nâng bột cốt ruột tại căn bạc khóc niên nô tê chúng ta ở đây một bốn ắt trở khnà khnia đời xa bạc nhân dân bởi dân con tại bậc cao bạc dân chua khnia bon bồn tại hai suối tập dân cho đấy dân sừng cua mình đừng mất bởi dân chọn cùng nông khnia nâng chẳng bé đôm chui đập bật bật cọt nhìn nhôm tôi là nhận nhôm đã thạc khmai nâng sắt tay mà nước để trâu sông cua trâu sông cua tầng ọ à nâng bàn bàn nâng chẳng tham ăn dây dù tớ càng là dù tớ nữa vấn đề về bà đang bị dương tầng ọ khnề nâng bà đang bị dương tầng ọ khnề chẳng bán tham á bằng áp đấy nè thạc chui khmai tham á cho ngả sắt đây rồi nè nó mới đi khai nè lâu mà nó nín vậy nè mới đi chọn tôi chui khmai tôi chui khmai chui ấy tôi đâu chui ban đầm mai khmer hay sài gòn mông chọn thả đấy nè tôi đâu vô khnết phu úp bọc cò thà vô màu mấy vô màu nè cần tâu bà đọc cô ấy chứ cần tâu cầm sàn phê tâu nô màu ní bà buôn ní tâu tâu nô tâu mà thà khuôn anh bẩn đăng chui cua xa ở miên tực múc nhờ nhâm ọt bàn phong chui nè
mẹ bố put bố ông đào chưa cùng rú đào dương thả mấy bà nẹ chong ọp rùm nẹ đặt tí nẹ trâu tê thơ khuôn anh môn nhé cả lãnh khá vọt khá chú lúa tất nhiên bên vọt chú lúa em nư con mà vọt đang chạy bạc bì bay chú lúa khá hay một đó coi chong tự chui sọc mai mà tha là biết chăng á bật mà đâu sọc mai mà ở đâu tự chui vậy tôi chừng ray nó nốt tiếc rồi vậy mấy nè nè anh mà gì nè ẩm rực mình gì nè ô sali đây nè ពពុទ្ធព្រះអង្គធ្វើចាប់ដើមពីខ្លួនឯងញាតិញោមប្រយោជន៍មាន3ប្រយោជន៍ណាមាន3ទី1ពុទ្ធត្ថច្ចរិយាពុទ្ធត្ថច្ចរិយានឹងគឺប្រឹងប្រែងខ្លួនឯងឲ្យដល់គោលដៅអាចំណុចដែលព្រះអង្គចង់បាននឹងបន្ទាប់មកព្រះអង្គជួយញាតិជួយគ្រួសារបន្ទាប់មកទៀត ពង្រីកវិសាលភាពនឹងជួយជាលោកកថាចរិយាអាចជួយសត្វនៅក្នុងពិភពលោកបំផាបង្ហាញផ្លូវគេបានប៉ុន្តែមនុស្សយើងភាគច្រើនឆានរំលងប្រយោជន៍ថ្នាក់ក្រោមដែលត្រូវធ្វើយ៉ាងណានោះរំលងទៅចានចាប់ខ្ពស់ពេកខ្ពស់ពេកដល់ល្មើគ្រួសារខ្លួនឯងរៀបចំអត់ត្រូវហ្នឹងអញ្ចឹងបាន អ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសអាមេរិកក្តីអីក្តីហ្នឹងគឺភាគច្រើនគេត្រូវមានប្រវត្តិល្អអ្នកដឹកនាំហ្នឹងអញ្ចឹងបានញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទហើយការងារដែលញាតិញោមត្រូវធ្វើដំបូងបំផុតហ្នឹង មើលខ្លួនឯងគ្រប់គ្នាមើលខ្លួនឯងញាតិញោមកាត់បន្ថយមើលអ្នកដ៏តែនៅពេលដែលយើងបានធ្វើខ្លួនឯងល្អម្នាក់វាបានជា good example ជាឧទាហរណ៍ជាគំរូណាជាគំរូល្អហើយអាត្មាថា miền từ đây môi để tham bằng cao thà thom mà chết nó không lâu đi cứ viên ngẩn ngất sập ngẩn ngất tạ ót bẩn lứ cứ viên ngẩn ngất đấy dân đầm bay ban bẩn lứ dân mình đang thà thưa với karaoke ót bẩn tiệp rước cả bạc phơi nó thế dân nam mình đầm bay cầm chặt nơi phep à với chim miên nó không sừng cung dướng bịa thay sừng cung dướng chia sừng cung nó sọc mai cái đó chia sừng cung nó sọc nâng cái đó mình nhận nhau mà đâu ní ớt luộc nè đấy chạy luộc nè đấy chạy đấy luộc hay ngô chở ăn đi luộc sọc nè luộc ngô chở ăn anh khoa ai si nè mê này anh mau nâng cậu bàn này sờ nó ngô chồng bà cái ngô nè mên tên là mạng đang hướng năng nòm rích nồng niêm toàn đăng mạng này ca đêm toàn miên pưng ấy nhận nhóm tờ đòm rích tờ bốn á có thấm ôi ta chụp khám ai mùi thật có sợ bài chất ôi sợ bài chất còn bìm chảy về phía xa đúng ta sợ bài chất khăn ná chụp khám ai mùi thật sợ bài chất khăn ná đó là lâu nữa đau chụp mục khám ai mà bán chúp bạn dây nâu vắt tần tịnh tôi an khắng chụp mẹ đấy nhìn nhôm atman dây tí tiệt cho popot sầm đáy vì miền hạt bảo vệ thua đã chỉ hạt ở cao xa mà kỳ nước miền bùn mùi tim mũi cứ meta ca giờ cầm nhìn nhôm bị cha nam mờ mình nấu mình scroll khnhiệt cọ đòi
con tay bề miên ở son che chui tục thở rẽ khné ô ti họ đã chư cả tôi chui cụ chui chỉ bát chui đắc tập bề đấy chứ chỉ hai năm oi nực khné đấy này chui khné vấn đề bề cọt chui nó còn đại trong tha sa mà kí khné đấy tay chặt ẩn đặt nó bị cào máu chui tử nâng mùi ti pi meta vẽ chay cầm roll pe nỉ giấy từ can nẹt đặt tay nâng vì ọt biếm cùm nứt trong biết biên kê. Nì dây trong tề nôm ca chè đăng đò nẹ đó. Tì. Nì dây trong ở kê bàn xì đấy. Sọc. Nì dây là ó. Mình sọc xiết. Bờ tu chìa miên lẹ cả nạ sẽ đấy. Có sẽ đấy đòi sọ chở rạch đẹp. Cứ đòi trong đạt tương mền tên mỏng. Mền bạch chư ấy nè. Nẹ khá. Nì dây đấy bần á. Bạch chư. Sko là nì dây bạch chư ấy. À. Ai nhắn về là o sao đã đưa chứ mà mày đấy nên là đôi ở cha sinh chế chứ nghe ở cha sinh chế bây giờ bắt tôi bổ bùa tôi bổ phù sợi bắt tôi chưa bây giờ bạn đáp thua khlầm á tham ao lục rù nhầm rô khơi nha rô khơi rù đã bật bạc cọt đấy ai bị muốn rù nơi mày rù sinh chế nè rùa sinh chế tha nè nô nông lục ní mà nước chia đây mà nước lúng ở na chia ra chiếng quấy bàn từ đây bớt tháng nước lúng ngon chở na nước chia tịnh bàn tha là băng à u na chia từ rùa bộ bớt ở na lúng ngon mà anh nị dây nâng miên chất ạ à, nô kêu mà nước ấy ok nâng này nị dây đời khăn nị dây để ăn chất nị dây chia cầm hăng ở nẹt đó thì lúc bắp bút bỏ ăn mình sẽ đấy nè nẹt thưa kho bị kho thưa kho bỏ ăn hai sa mô kẹp bỏ ra mình nên mô kẹp bỏ ra mô kẹp bỏ ra mình đi thằng mình được tê mong đôi mình nuốt bả hòng khăn ngon nhá máu nó không yên phải giao say mong vân tay ca để bỏ ăn tay đi luôn cứ tay đi đòi chọn cay làm o đôi mà đai sẽ đầy cồn nhá mình mà đai sẽ đầy cồn được khăn chúc rộp ăn ấy mẹ này chăng ở cốn là ồ, là biếp chăng ở đây nên chăng hãy vệ chay bà cọp đây mẹ ta nâng tiết cư mình để dây ạc rõ bì khẳng cỏi ở đây, ạc rõ bì cỏi mình miên kháng múc, mình miên kháng cỏi nên kể hào thá vệ chay mẹ ta mình miên chùm này bì dù lấy vệ chay vệ chay mà nô cam nâng vệ chay cam mê ta vệ chay cam dùm tổng mê ta vệ chay cam mình miên chùm này bì miên đây tha mình miên khàng mục xếng khàng cõi xếng nhận nhôm nóng sổ bố á bì môn đấy mà lỡ bẹp lại nhá sổ bố thoáng tha tu bay một chuột lốt đăng thật lốt thơm sâu xong ấy vẫn hiên phẹp một cái đo tôi khỏi bàn giày hiện chờ anh quên chẳng lốt nó chan ở lép ở lọp đó lắm ấy từ quên nhất lần giày đam vô vô oh lốt giày đam đam giày đam bề hạt điện bề hạt bọn đi được thoát đó lắm ấy cứ thật vừa khoa lắm là bị rương kê nó bị trả ơn bề tầm hoàng tới nè nè bên bờ một chút mình tên ở đây anh đang bị dân chặt chìm mất đấy chặt chìm mất ở cỏ nhỉ nhom mất ở cỏ này giờ cỏ bị cỏ nó chặt chìm mất ở cỏ bên chút một món ở đây thấy thoải sờ bài chặt nè trong bàn miên cái chê thoải chê tam Facebook chê đúng không ấy kia xua thoải kia xua thoải ta trong mấy comment to sụt mà nhá, thằng ta to mấy bông nước on chưa ngại cô không, vậy chẳng mệt mờ nghề cọt đấy, cô cọt coi chưa ngại ba phân năng, đôi mà thái nhá, cái này mà khôi cọt on vậy, còn giờ lại on khôi, vì ăn miên tầm lầy, hay mi giang tiết, mà tiệp tiệp thà, mà nốt để hiên chế, ơi mà lứ, mà cứ tham nước lọ, lọ chiêng nẹt luộc chế.
Prua yang hói cậu bán ôi thầm mạng đăng bị chặt bọc cọt thầm cọt sọp thầm mạng bần đây. Tên nẹ đây mà hiên chê thầm mạng hay chẳng khói bàn dế mình nâng là bạch. Mình nụ lên cái bạch vọt nịa của tôi. Đang chẳng. Ê mình nữa để chê cái này lưu tư lưu màu nâng á. Miên bêl ngay mùi trời cái này. Cung miên thằng ngày trời cái này. Tại bởi mình nữa khăn dân ọt ở dân đắng á. Miên thằng ngày dồn chật cái này. Vì dân người ọt đắng. Thơm mạch đắng. Chẳng mẹ nế. Nâng ngay chong chế chê bọ. Riêng ai tùm lầy kê nhật nhau mơ đôi. Đôi chờ. Bọn nẹ chẳng. Kê trăm ta chê kê một toàn vầy nè. Mẹ nế. Kê một toàn vầy nè. Kê trăm ta chào đông đầy kê một toàn đã tùm bóng nè. Bọn thơm á xong ta chìm hiên tìm mùi à. Đông đầy đông thơm mòi đôi bà. Tị bầy. Mệt ta mà nô cảm. Ca kết bì nẹ đặt tây nắng. Có kết tài rướng lọ. Lo nó men tôi là cái thưa lo bạn cất lo đấy à cái cất cái họ nó hiền cất lo tiếc đó cất lo mấy phương mấy mà nó nâng vô men thay nó đó là mà nó cất lo bạn anh cất lo vĩnh men này sơn đan bài nâng cứ chia sơn đan thom mặt đà mà nó thom mặt đà cất là bài thưa thấu chặt ánh bạn anh sơn lạnh thưa mình trâu chặt ánh anh sơn lạnh ní chia sơn đan là chặt thom mặt đà mà nó bài ọp rúm co về miền này ai nè ô xử lý chia thoải cứ ở chỗ nói nè. Chỉ nói mà thà. Bởi chất của bố mến tên. Mà nước thua ở cái dưỡng chế hẳn đất này. Vân tay ảnh đất không nên xin. Ảnh đất thà mà nhận đi. Bố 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 ông ấy khơi mà nước thua ở cái đó. Đôi chứ mà nước đại đá hà là cái đau. Hay nước chẳng ai bị tự đau. Mà nước của bố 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 mấy cha tự thệ chỉ mui nâng bờ cọ bọc luôn anh cứ tập luôn anh thôi trâu ấy nâng sầm lấp kê sầm lấp anh cùng riêng kê cùng riêng anh vô tập luôn anh trầm trâu quế nâng mình đừng quế nâng tay dương ảnh đất nó không nay nâng mấy ảnh đất ở cọt phơi cọ to từ tiệt đi để cọt đạp bán cọt thả lục anh chỉ ảnh đất mình đừng cọ ông chỉ mưa nâng tôi sầm lấp mai lục anh rồi anh ảnh đất tiền ót ót vô ót vô lắm đôi chiếm tức chất mặt đai chăng dương tràn khơi thả mặt đai tay sợ tức nên đời xa côn thua cọ hay khoan mùi việc lắng á bà côn để riêng ban doctor riêng ban lõ thưa ca ban lõ con đã tôi sợ mọi tức nên chìa mùi để côn mùi nắng ở riêng ấy cũng có tích việc thơ đi khôi tức thôi nó hay tôi sợ tức nên chìa mùi nắng còn khoan mùi nắng mấy cót mình men cầm tru ông bơ à cọ thì vấn đề cót anh đặt côn khai ông bơ à cọ nâng nòng côn tờ rô xích đầy tụ anh đặt nước nông nê chăng vô lẽ men anh đặt cầm tru ao thưa à cọ nô tề men này chấm nói ti buồn bẹp pon đằng ca vô đằng nhận nhom tất hệ sa ma nhật ta ca vô đôi khnì u ti hoa thà anh à lỡ nơi sọc mai dưỡng miền nẹ cỏ chào nè mền đấy nâng này chấm bờ sân bờ vô thả cá chai cho đồng lệ cá sừng cua cá ao cái đây sừng không đào cọt cứ chỉ riêng lọ để cua thớ bao mà nuôi miền cá vô đôi khi anh chấm bứt chỉ ruột ruột khi nè không cạnh càng nghe nâng mùi bàn mền đấy. Còn tại bảo anh miên là cầm định vô đôi khi nâng tới thơ tơ rùi nhé. Ở rùi nhé. Vô lầm bơ là ổ cọ bất bạc đôi khi nâng khi nâng bàn. Tiếp rằm xây lạ xa mà nhật ta ca bởi bất tiệt dì hào rồi bỏ dưỡng đại ách thơ ca chì mùi khi nâng bàn. Thế mà khơi ông ca mùi chùm nuồn miên là dụ ọt về. Để tôi chui sọc máy nè. Bố rồi miên nó ổn xử lý nữa. Được chân em muốn em đó. Vì em bị bạc lip lip bro nên ngày quật quật thơ ca mà nó sử thố bần tay quật vô lùi
สำหรับรัฐบาลนั้นจำนายจียุนหอตันติดนั่งก็คือนั่งไงก็คือรู้เรื่องนั้นยังยังได้ก็เป็นนั่งไงนะไอ้ปัญหาขนมฉบับไปอัดเขาให้นะนั่งอัดเมนเคยเขาให้ปัญหาคือริควนเชิญให้มีย่างติดการบังการองการช่วยนตามสกมายังเพื่อช้านจะนั่นแต่เพื่อเอาไปชี้ชวนยังบัดตมนกจัดกลายหนึ่งลอยสำหรับช่วยไปชี้ชวนนักประชาชนเต่าจะลอยเปล่าตัวคลุนตัวคลุนคละคือไปจะนายเข้ายังไงเวียเต่าตัดปลาคละให้กลายคละปั้นกลายคละไปโยมาหือหาไปเต่าจีแลนดอลซ้อจียุนหอโคบายมาไปเต่าอ้อตัดดอกดลาซ้อไอโจอมโรยดลายังนั้นนะอุติหอเยอะเลยนั่งไงนั่งไงได้เพื่อเอาสลับจัดบอกไปจีจนนั่งไงติดตื้อสลับติดตื้อสลับจังบันสุจริตเพียบจีเนี่ยเมียนสารังคือจีจีเฮาหรือบอกเนี่ยเพื่อการเงียบให้นั่งมวยเตียนก็คือกาใจลำเละสาเทระเนี่ยโพกีนั่งกาใจใจลำเละนั่งนั่งคือสตัยจีแฮดน้อมไอ้กาการสามกีขณีปันยังเมื่อสังคมยังยันยมกาซามกีขณีกาเต้ยังเมื่อเมย์เมื่อนกนองเฟซบุ๊กเจขณีเจมาแต่เจคลังคลังนะกันอ่ะแปะเขาขณีน้องอ่ะไอ้ประธานเรื่องเนี่ยทำไอ้ยังไม่อันนั้นจังยังปันอ่ะเมย์ขณะโจแพะแปะเซงขณีนั้นเจขณีตื่นตื่นหมอกนั่งอ่ะเดชมาท่าชลุกกระอุเปล่ากาวิโก้แต่เมียนไปจูบคณีมอญใหญ่คณีตื้อโก้จมโฮนไอ้นั่งกันแปะนั่งไปอย่างไม่ไอ้อย่างไม่ไอ้บ้านไปมอญใหญ่คณีม้อนทำไมอัดได้เมื่อจังยูชื่อขบาลวิจิกาซาปรุหัวปะโทอ่ะกรอกเปียในใหญ่ละอ่อนเมียนยังอ่อนใหญ่ให้เดินจังไอ้เมียนแปะคลาทำไมสะดับบ่เมียนสังเครียมมาดองเตียดกัดมันนึกได้ขยมเต้าสำลับมนเกะคือซอมเรียงซีนกำสกาเล่นจังจังปากกาตะกำพังอ้อยขณีอ้อยสอบขณีจังไอ้ทมาเตสนารอไงทมาทับบ่เมียนสังเครียมจะบกจะบอลมองเตียดเนี่ยงอบมนเกะก็ทมาได้บุษอบทมามากระโกงบุปปากกาตะกำพังปปุตปองปังเรียนมันอ้อยมันนึกกัดกำพังแต่อ้อยมันนึกกึศอ้อยเคยเขานังเตอร์ให้ไอ้เคยบอกกูกลัวคอมโทรลนึ่งเหมือนกลัวคอมโทรลจังให้การเงินเดือดเฟ้อตามกำพังอัดบ้านไปยาวยังเงี้ยยงสกมายเยอะเยอะฉันเฟ้อตามกำพังวิจิจุนนะฉันเฟ้อตามกำพังก็ถูกไอ้คังมาชาวเตอร์ให้สังกัดเชิงเฟ้อไม่ก้าวเฟ้อจำก้าวเดย์ดูลูกกายมลัยไอ้จังสลับมาเช้านั่งมาสองแสนติดสังกัดตีเลยมันก็ตกอยู่ติดตึ๊กสังกัดตกอยู่ติดตึ๊กสังกัดตกอยู่ติดตึ๊กสังกัดตกอยู่ติดตึ๊กสังกัดตกอยู่ติดตึ๊กสังกัดพวกบ้านมาเช้าพวกการเงี้ยได้เวียนตัวจะกำลังบ้านเวียนตัวแต่จากการเงี้ยเขียนนิดโดยทำงานยัยเรื่องเปิดจังการในใจพี่ตัวบ่งเมียนน่ะสุดอัดพอนะปนโดยเปียดอะไรลามาจังงั้นยังยงก็เมื่อไงมูโต้มูโต้แต่จับเวียดดักนองมงอ่ะมันดูยังได้อัดลุ้ยอ่ะโอ้ยแต่ไปหาโหดได้ลุ้ยเถอะยังมันทำไมนักเคยเปียดนั่งท่ายังโต้อัดอมนายใส่กระดอยโอ้ยแต่ยังเมียนโกดาวจะบ้าล้อเปียยังยายเมียนพอตางฉบับล้อในยายยูในยายให้ยายติดยายให้ยายติดกงแต่ลือแม่เนี่ยนั่งอ่ะยายตัวก็กงแต่ลือปั้นแต่การเงียบบอกยังนั่งปราชัยนับเป็นนะคือยังอ้อสังคมโดยคล้วนไอ้อ้อสังคมหายขมิ้นใส่เถอะปราชัยเป็นนั่งแต่หมอนขมิ้นตอนนั้นมันเนี่ยหมดเพื่อเอาการเงียบยังปราชัยกระอุปีคล้วนล้วนยังเตะนังจังจังเป็นนังจ้อทำไมมันสมได้ยิ่งฉลาดเนี่ยนะมันฉลาดเป็นเชี่ยมมาเมาไงนั่งส่งมาเชี่ยใส่เลือดลวกควักแขนไอจูบเหยียดโยมปัวเมา
lực này cứ mình sơ ban sầm đai thua ấy chả nè để trong sa bát đa ấy chăng hay tại sao sầm mai này dường miền bọc quan internet dường miền nâng à mà sân khâm tha tam rịa dạ, propon internet nâng dân nâng ai chai chai bồ rộng miên dân nâng ai phơ ca nghe xâm rạp mânu sư chiết nhận nhông đôi mà xua tha ở dụ bài chiêng hay nâng chong ruột bỏ màn tiết nâng á ruột bỏ màn tiết có ruột tư miền nạ khó tết á quân tay ruột đồng miên tầm lầy bỏng phật nâng cứ ban chia bởi giáo ích đạo nẹ đó đợt tì chân bàn không chư nẹ bà chân mối còn dễ tha bờ nẹ trong bán sụp hẹ mong côn mùi máu để thằng ngày if you want happiness for 1 hour take a nap bờ chân bán sụp hẹ mong côn mùi máu để thằng ngày đâu xuống lấy bằng if you want happiness for 1 day, go fishing. Và sân mình đã trong ban sự phẹt một cô mặt ngay, tôi tụi trầy lên. Hay, và sân mình đã trong ban sự phẹt một cô mặt chân tôi tụi mọi đọc bìa bông mặt đài, trọc sầm bát ấy chẳng á. But if you want happiness for a lifetime, help someone else. Bà sân bà chồng bàn sập hẹp bằng côn mùi chỉ vết cứ chui nẹ đó. Để. Nhìn nhóm. Nâng à. Hai đường chui dàng mạch to từ tiết nâng thamà nâng xì diêm để dây tam bộ quan Facebook rồi có YouTube nâng ôi nhận nhôm bị chà nà bị bố sọc khmai dương lôi đề chinh bị bò rạp tê tư chui sọc khmai dương chả ra nà bị ẩm rích chui tam rỉ dạ cru xa chui xây phơ bôn phơ tiên chả ra mên tên bọn tế dương nâu tài sạ đa với mình lãng ai thả ca chui nút việc khóa bụi ở đỏ trông miên cần lưu à thầm ai chăm bán thầm ai tự tế sản ám phù mối thầm ai này dây bì thua chỉ vứt hòa ngày bố khám ai dân chúc đam thần nam hỏi năng tục chung binh tê ọt đam ấy tầng ọt hay chăm ta tự tin là bọc bịp xà hay là bọc xá như nhóm đăng này chết kì mì hay thma tế xà mà bê lưng đó thma tư lực rối khuyên gọt đầm hay thma tha bởi nhận nhóm trong cao than su trong ấy xú là đầm tả nôn đầm tả la cho chờ rồi thằng đừng lụa nè tế mình ôi đầm lụa ôi đầm xí nhận nhóm đầm tư à là bỏ nâng vía bỏ đi sọt máu vô mô bà kên lốt với sưu đo là bè lột tiệt mên đấy nâng à dụ vền công từ chưa lột sốt à dụ vọt tà co sẽ đây chùm ra đòi à dụ tà hô bốn ngọp chạp à lớn từ chưa ấy lột còn là sốt ấy nè để xa lạp môn kế nó sọt khám ai nhìn nhóm đăng nà kế cứ lột bước lốt khám yên chùm rơ tê kê bà kênh ấy chan nâng ai mình chan kê tha ai nâng quê ta lốt mình chan kê tha rơ nhận nhóm ai miên ca chơ rơ tay lốt khám yên ca chơ rơ tê chẳng xôm lốt tàng lai nâng tê xin hào nhận nhóm đam tàng lai đam mà nôn phong
ไอ้ทมาเลิกจังยันยมนะเปียถ้าสังเครียมวิมีนสังเครียมโยธีวิมีนสังเครียมเศรษฐกิจวิมีนสังเครียมศาสนาวิมีนสังเครียมไอ้ทมาเพียบกัดไปโยลกัดก็ไทยโยลก็สับตัวโยลไอ้ทมาไปโยลกัดทานเจกัดมาทมาเจตโทสมัยยันทมาไปโยลกัดทานโยมาโยมทรอบฉลองกัดหายทาđây sọc dương nắng sưu là đây sọc mai dương á nè đã tầm sưu chú ách đâu tiết á là lật ấy tầm lệp tôm sưu chú đã tầm việc xe nắng đỏ lờ nè bạn thầm à thà bởi dương chục năm tiền ọc nìa hỏi dương sừng không đặt chú bí bà tế chật khàng nư nâu cổ phung sáu mới nhìn nhông tâm sẽ cây.Đặc bị bọn bà ôn dương màu tụng ạ. À lỡ à thamai bà dô còn chê. Thamai bà dô còn thà. Mình chăm bách kì miên chê tần nè bồng bồn dương nghe. Bách ấy bách thà kì miên chê tần nè bồng bồn dương nghe. Pê nà mùi kì khẩn là mình sẽ bái chất. Kì khẩn là bất chúc đặc máu nè dương màn ấy xì á. Bởi đây dương tự tê ở hỏi nông.Chắc này dây thả mấy thơ sài nâng tức thơ sắc bài ấy chốt bô sẽ dưng dưng sừng không tin bị kê ở hỏi nâng bạch dưng cùng tha kê ở khóa thả lâu thả kê mình đã chìm kì mì ấy chứ ná kì đặc bào trăm trâu tê bần là trọ chất khang dưng nâng nâu bê nà mùi kì khẩn ớt sả bài chất khẩn là kì bật chục đặc ỏi xì thơ vì là mạch ngày muốnคณะปัญหาดักเพลิงไปเกมอ่ะงึดออลินแล้วเงินมาปฏิกูดังครูนกล่าเต้าตาตั้งหามเราเลิกเกมบักเกมไว้เกมเขินอ่ะบัดหามเยอะเลยบ่เอาตั้งหามเราเลิกเกมบักไว้ยังเตะเกมครั้นเตะบัดตั้งหามงอไปจังบันสมัยมุ่นเกี่ยวกับท่าสังเครียมตีขนมปันสมัยนี้ทมาท่าสังเครียมขนมตีโยเลยยันยงปีมุ่นเกี่ยวกับท่าสังเครียมตีขนมแต่เรื่องนี้สังเครียมขนมตีเกี่ยวกับโจมมันดังติ๊งติ๊งงอปไอยันยงปลุยมาปลุยยันยงปรุยเมนเทนปรุยขมายเยอะแล้วสวังคบคนนี้อ่ะหอยนั่งอ่ะปุลอ่ะปนแต่มันอ่อนสังคมมันเอาแต่เย้ยยังไก่โลเมนรีสดับบ้านนั่งจังไอ้ทมาดังทันยันยงเมาถึงอ่อนนั่งทาปะนาของเมียนได้ปนเมื่อมุกทมาเตอร์ทมาอ่อนเมียนปะนาเลยทมาปะขมายปะบอกปวดพ้องปะขมายติดเนื้อขนมปะนาก็เตอร์ได้จังบันปะนาเจทมาก็ทมามันได้รีอักไอ้ได้เจจอกโกนเจจอมอปิมตันโยลใบโดมนั่งไงแต่โยลชุบเจไม่ได้แต่ทมาอัดต่อแล้วชุบเจเป็นไงนายกเจทีนั้นเป็นดังนั้นนั่งจังปั้นแต่เปี้ยถ้าจังช่วยมนุษย์ช่วยครูนไอ้ที่บอกโกมันเนี่ยครูแซกันเอาติดสังคมขมามุ้ยฉันติดแต่บอกแบดงช่วยเมนเทนทัตีนะก็เติร์ดแต่ช่วยเลยมันจำบัตรแต่ขมายเยอะพอโดยองการสหประชาชาติหรือก็ปฏิเสธเซ็งเกติช่วยดอมน้อยเยอะเกมเมนทัตโดยซาแต่เกจิชนเชียร์นั่งบังเกช่วยนะแม่เนี่ยเยอะเลยนั่นไงปีพรุ่งสัตว์โลกดอแต่ชนเชียร์เชิงม้าคือจิสัตว์โลกได้เมนบ่พร้อมบ่มนองโดยคณีคลายสิกระได้ตกให้นางจองบ้านสิกระได้ศพแต่เป็นนั่งไงยันยมต้องอ้อคณีนั่งไงแล้วเลิกได้บุญเมียนปะสิงคณีนั่งไงปันแต่วัดทอบ่มน้องแต่มวยยันยมนะจองไอ้กี่ไปเจ้าคลาเลิกได้มั้งจองไอ้จองไอ้กี่ไปเจ้าคลาเลิกได้มั้งอันเมียนนี่นั่งไงนั่งอ่ะด้วยคณีย์แต่
Clean chero a ha chu rot ropet doi knea tha chop ban som tik tiet chứ chang ban neak kla nang nou ta teuh chmuoy poput ke tha poput manuh atma niyom poput nang man lo te chao lieng pum pia chao ria hoy tu buh hay pyol mai ko kot man yol da sa atma tha man chang pyol le manuh baep nang còn tham ảo tiệt họ tha, mà nô để cất này dễ chẳng pruốc cất bần tân tụt tuôn sụp quân ở vây pi bộc bột để ủ tiệt họ tha, sốc tê nâng việc cao chấm ngư, mơ mình chia tê, pet nâng nó cất lang từ lơ phnom mà nẹ cất nó từ ro tham mao, phần là pet tới nâng chào bộc bột đấy, chào cô đấy, nâng này, đòi vô một chia ba chia từng ọc nè, bơ mà nô tư ban bộc bệt nâng một chiếc bàn đá nó tư mùi bỏ ông chinh chào ấp bệt nâng chinh chào côn ấy ọt tư hay miên tay xó xà bờ cót mình lẹp bong đó thân nạn nụ tế cót có mình ách phơ bởi giói đó bần nâng đài khám yên ca nghe sầm rạch nà mùi rộp bọ vì rẹp bỏ rõ tiếng lai không bị phục lộn ní thơ đôi mình miên ca lẹp bong tê nhiệt nhôm nâng ngày đôi bình đất cam lấy cọt xem nó người xóm ấy mềm xóm ấy xóm ấy vừa cọt dây tăng bị cọt nó ruộng mấy vừa ta cọt dây nó cọt miền vì giá bay vì giá tìm mũi dây em thấu chất kì ôi tôi bây xó tao tao vì giá tìm pí tôi bệt vì giá tìm bấy chô là đánh bà cha vọt bà phút hãy dưỡng mà rùi bì vì giá nó ấy bài chia ngày ní rùi vậy mà tự rùi thế là ngày à là đôi khi nè không từng o đôi khi nè nó ăn rùi vậy này phần còn thế môn nâng tự đo rừng nâng dân thừa ấy chẳng bàn thamai nâu tới sừng khâm thà khmai dân miên phía xá ai như vậy khá bàn mình mên thừa đầm bay nà nà mà nè cứ đầm bay côn cháu rồi bó bó dân sừng khâm thà chun chiết đại thọc miên phụ vọt chi ách hạ rì dạ mùi ní nâng ngợp làng kích sốc tục khnia tụ vinh tụ máu men ban đây tha cất tân ở khnông sọc tế sông bay tới dương nơi khnông nè nơi khnông cai bờ tây nưng cơ dương miên pe môi dương rùm khnia thưa ao bị phục lộc scol dương vị chân bị dương mà nè dương khơi cây là o khơi cây khuôn khuôn nhận nhôm từ xa cây từ bên té vía mình hô bị say đại bộ dương thưa mình bàn đầu tề men đấy nè tham tư ở Mỹ miền Wat chân của thu thum và phần nào đấy bộ Mỹ càng ấy tư mai dương ru ru cái này mình thơm bản này hay được thum nó tham mình sợ sá rương cái thời Wat thum thì sợ sá tha cái ai sai và bắt thua bỏ cái bản hiểu lắm tham chia đây sớm mai bỏ tham chẳng tha tham mau này bản chỉ mau riết nữa tham chẳng kết tha thamai nâng để dây thằng ấy cởi mền chẳng ở đặc khai sẽ đáp ấy I want to talk to all human beings in the world because English is an international language mền ấy chẳng bận năng cho som anamotani sa thung prakang rona kung le ang sna
ងថ្កាន់សាស្ទំរំទុំមេតាបានុមរឿងនិតិអត់មានខ្វាំងអង្គអព្រាំងគុណថ្លៃបរិសុទ្ធជាសាវកពុទ្ធព្រះជាម្ចាស់បានប្រងប្រទីច្បងច្បាំងតាមពុទ្ធដែលការព្រះត្រង់ទេសនាញ៉ាំងចិត្តសុនដានសត្វនេនេដែលមានអង្គវិជាឬតនណាហាកិញលារូបរិទ្ធអត់អប់បមាបានភ្លឺជ្រះថ្លាទាំងប្រស្រីគឺគុណអនុភាព្រះកង្រណាសូមសាធុការប្រងប្រណីតាមពុទ្ធភាសិតប្រែបាលីបានជាសេចក្តីខ្លាំងពុំខានពីរួងអអ្វីម្លេះធោព្រះអង្គស្ដាប់ធោភរផងពុនពេក្រៃបាញ់ចប់អេវងសងខែបក្លៃបរិស័ទប្រស្រីស្ដាយណាស់ណា
mần tôn ông chật nâng ruộng thô trong khót ông vò mình hiền tha khởi nơi bằng cây bà căng rô na xôn xa thô ca chôm sạch đầy xôm ạ nô mô tình ni ពេលនេះញាតិញោមបានបូជាពធទេសនាបានចំនួន7000ដុល្លារនេះទៀតណាប៉ុនដុល្លារអូហ្នឹងហើយអឺអូនេះមាននៅនេះទៀតដាក់ហ្នឹងចាហ្នឹងអឺជាធម្មតា ថ្មសំដែងធូរនឹងតែងតែជួបបន់ចឹងហើយបំបានជួបបន់ឯម្កាលហើយវត្តនេះមានប្រសងច្រើនណាស់ច្រើនមែនអង្គនឹងចិត្តទុកជាសង្ខានប្រសងឬក៏ចាត់ចែងឲ្យក្នុងវត្តនឹងចាស់ថ្មសូមជ្រះថ្លានឹងតេជះថ្លារបស់ញាតិញោមថ្ងៃនេះហើយសង្ឃឹមថាតាមរយៈពធរបស់ពុទ្ធនឹងយើង នឹងកាន់តែសម្លឹងគ្នាដោយមេត្តាធម៌តទៅសូមអនុមោទនា